Улуу Кыайыы 70 сылыгар анаммыт Снежный Барс республикатааҕы байыаннай спортивнай оонньуу быйыл 16 төгүлүн ыытыллар. Финалга оскуолаттан, улуустан, регионтан талыллан 15 бастыҥ хамаанда муһунна. Оҕолор барыта 10 түһүмэҕи аһаҕыттара. Ол курдук булдьанан ытыы, сааны бириэмэҕэ хомуйуу, тыас толоруу, физическэй бэлэми көрдөрүү, пейнтбол, радиосибээс эстафета. Кыайыылаах команда Москваҕа бүтүн Россиятааҕы Победа күрэххэ баран кыттыаҕа, бу иннинэ Амма хамаанда баран кыайан кэлбитэ. Горнай Үөһээ Бүлүү хамаандалара кытта сылдьыбыттара. Бүгүн Дьокуускайга байыаннай спортивнай оонньуу үөрүүлээх арыллыыта буолла. Россия үрдүнэн Холмбра Чоддон Биохон регион кыттар буоллаҕына 10 иһигэр биһи куруук баарбыт. 6-7 буолабыт. Онон билигин баҕа санаабытыгар үс бастыҥ иһигэр киирбит буоллар диэн бэйэбитэ сылтарабыт. Онон онно билигин сыллата балаһыанньа уларыйар. Чочуллар быйыл ол курдук эми ити викторина өттүн, огневой подготовка өттүн, ити пейнтбол диэн хаҥа күрэҕэ киллэрдибит. Онон сыллата эмиэнник хайдар күрэх бэйэтэ.